Maleifua mai Samoa, maleifuaga lelei Ausetalia, taeao manuia Niu Sila, aoauli matagofie le Malo tele o Amerika ma nisi tafa o le lalolagi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Taeao manino le taeao totoa le taeao matagofie o le aso Tofi o Oketopa 23, 2024. Faafetai tele i le Atua i lau pule faasoifua ua alafai mai lelei lenei taeao fou. Faafetai foi i le soifua tului i le mamalu o le atunuu aemaise le malosi ua mafai ona faatino ai faiva ma tiute e masani ai le mamalu o Samoa i aso taitasi. Le agaga faaaloalo e faafeiloai atu ai auauna totofi a le Atua i so o se fata tapuai. Lau susuga i le faafeagaiga le Maota Samoa, Viiga o le Atua, Rev. Esau Asora Viena Leaana ma le faletua ia Upulasi. Susuga i le Toeaina o le Ekalesia Lamosa Toefuataina, Rev. Tele Tausaga ma le faletua ia Matauaina Pinono Tausaga. Pastor Visita Felavai Amosa ma le faletua ia Vaetama Soalii. Pastor Faatili Matulino Siamoa ma le faletua, Rev. Auatama Tofaeono ma le faletua ia Katenari. Le tinā malōlō manumalo ia Julia Moli. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava ma le faletua. Pastor Ainuu Muliaga Avii Savainaea ma le faletua ia Saipeti. Tama malōlō manumalo ia Muliaga Telesoti ma le faletua ia Potofou. Pastor Iakopo Lama ma le faletua ia Aiga. Pastor Toleafoa Faraniko. Pastor Moana Tulolo ma le faletua ia Petala Kapeteni Polokaivao. Paia o aiga ma tama, le usoga a Pule ma Tumua Ituau ma Alataua, Aiga i le Tai ma le Vaa o Fonoti. Sua ma le Vaifanua, Fofo ma Aitulagi, Saole ma Saleaaumua ma le Launiu na Saelua. Le afifio o Faatu, Tootoo o Faleula, le Laau na Amotasi ma upu ia te oe le Motusa. Talofa, talofa, talofa lava. Le maleifua mai o le Ao Mamalu o so tatou Malo i lenei taeao fou i lana Afioga i le Tuiaana Tuimalealiifano Valetoa Sualauvi le Lua ma le Masiofo, aemaise le Afioga i le Taitai Sili, Taitai o le Vaega Faaupufai e Puipuia Aia Tatau a Tagata Samoa, lau Susuga Tuilaepa Auelua Fatialofa Lupesoliai Naioti Aiono Dr. Sailele Malielegaoi ma le Faletua, Polofesa o le Tofa Manino a o le Fomai o le Tamaoaiga Dr. Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele Tuitolovaa ma le Faletua, le Faasalauta o le Aiga Sa Tunumafono ma le maleifua mai lenei taeao matagofie, le Afioga i le Sao ia Leota Suatele po o le Afioga foi ia Fuimaono Manuseni Tufele ma le Faletua ia Sua Vivian Pefe Tufele. Manuia foi ia faigamalologa i Kalifonia i Amerika, maua ai se isi faasiligamalosi mo oulua matua. Polofesa Lagolago o le Soifua Maloloina Dr. Leausa Toleafoa Tupai Samau Take Naseri ma le Faletua Malo le Tautua Atunuu, aemaise tatou sponsor malosi mai Hawaii le Afioga ia Lilo Fotuamanu ma le Faletua ia Baby Fretton ma le nofo a alo. Vui Niko Lauofo ma le Faletua ia Molly ma le nofo a alo. Mai Sini Ausetalia, good morning Molly. Susuga ia Felice Fiu Senio Tautolo ma le Faletua ia Maria ma le nofo a alo, good morning Maria. Le Afioga ia Lemalu ma le Faletua ia Fafagu Leala Misa ma le nofo a alo mai Melepone, malo le soifua maua Fafagu. Le maleifua mai o le ao sinasina i lenei taeao fou i lau susuga i le Usoalii Tuilaepa Faiai ma le Faletua ia Maugamu, good morning Seumanu Matamua Faalia ma le tausi ia Yasinta Alofipo Lepa Tuu ma Viena, Nanai Faumuina o Leana le Tupufia ma le Faletua ia Moananu, good morning. Malo lava le soifua manuia. Telesia Sekolasi Tikato'o malo tatalo. Aolele Matapula Seumalo Fereti Fuga Asovale Faalavaau Seumalo Fereti Fuga po o a mai oe. Tiotio i Nuuese Paula Banks Faasutusa Faaefili. Faafetai lava Faasutusa mo ma jacket. Sa faaaoga lelei le mea na ou malaga atu ai nei i Kuiniselani. Ia, taulia foi o lea na alu i le taeao i le taimi malulu. Ia, ua pei lava ia au o le kege foi lea o le ofisa o le, o le a foi lea o le vaalele a le, a le Jetstar lea na ou alu ai. Manaia tele lau jacket lanu orange. Faafetai lava Faasutusa Faaefili. Pepe Siitia Epa, Lesina lea Vai, Maria Akiau, Tuala Maria Blakelock, Galuafi Saufoi, Toamatai aemaise foi si ona aiga, Maluloto Matagi, Vila Uano, Logologo i Pule Peleti Toailoa Leifi Faaiu Faamau Moana Ekeloma, Foketi Siamoa, Evo Aiofaiva Rosalia Mupopo Mila, Mafuta mai Aukilani Niu Sila po o a mai outou nai tinā matutua o le tatou polokalame. Faafetai foi lagolago malosi i le Afioga i le Taitai Sili aemaise le tatou leitio nei. Vaasili i Fiti, Fulisia i Nuetele, Ili Faasootau ma Matau, good morning, malo lava le tapuai. Gafopula Saluatele Moas ma le tausi ia Susana, manuia galuega o lenei taeao Gafo. Laufili Arona Faigafa ma le faletua, good morning. Susuga ia Toalima Leifi Pope Tuala Tamalelagi ma le nofo a alo Teo Sanele Tunai ma le faletua ia Toomata Galuvao Leota, good morning. Papaolii Paulo Ioane ma le tausi ia Akenese Moemalo Tanielu Tito ma Luatimu. Faletagoai Farani Swan ma Feao Taito. Pupui Fatu Elia Tauiliili ma Filipina Lemusu Gauta Brown Matina. Lolo Matauama Pauli Ului ma le faletua ia Gafosefulu. Paliitele Moagututia Punaolo Tago ma le faletua Fatialofa Pouvi ma le faletua ia Seiuli Faleula Fatialofa, good morning. Tuala Taouma le lua Alesio Mulipola Silia Laei Okene ma le faletua ia Lelovi Burgess. Matautia Sagala Apelu Seaso ma Celestina. Malo lava le soifua maua Celestina. Tuaupepe Iosefa Setema ma Koleti Sione Haitang po o a mai oe Sione. Tauetia Taafua Sua ma Roini Sua Pentito RJS TV Upati. Le Lomiga, good morning mai Tovi Filemoni ma le faletua King Solomona, Solomona Vita Smith, Taufaiula Mekingi Leaupepe Lome Lome Tupai o le Vaililigi Maumoa Nanu ma Marina, Falana'i Pupu Panipasa Faapoi ma Faahafu, Taofiga Fuimaono ma Diane, Tupai o le Vaililigi Faasalafa Tapua'i Kuka le Tausi ma le Aiga Alii Manusina Setefano Toleafoa ma le faletua ia Matai'a Tiosa Faatonu Niumata. Good morning Maumau Salafa, Onosa'i Tufaanatu Eti Maulalo, Praises Lagi Aiang, Praises Lagi Aiang. Ia faafetai tele lava mo ma faasolo na aumai mo le faamoemoe. Ia lea ua amata ona laei i lenei aso ia le faasolo lea lea fai mai ua matua. Faafetai tele lava mo faasolo na aumai Aiang, ia ma fai ai ae toe foi mai i Ausetalia tatou mafuta ai. Mulipola Mose ma Maria Ulai, good morning. Petonia Salele, Selina Aling Nahil. Fono i Moana Lagaaia Pelesauma, good morning. Susuga ia Kolisi Leota ma le faletua, Toesulusulu Gaugatao Mati Elive ma Faaumu po o ama i oulua lenei taeao fou. Ia aemaise foi Lusi Pautalo Seualuga ma maliu mai Lusi o a mai lou soifua maloloina. Ia aemaise foi ia Tauā Fesili Amituana'i ma Lisi po o a mai oulua. Tupuola Perenise Anau ma le faletua, good morning Levave ma Monica Pale Smith Afa ma Lau Brown Vaea ma Janet Lang Shu Fa Amata Fafai Avito Iosefo ma Susana, good morning Moto Sagele Toetu ma Anastasia Piuiva Lofi Posia Moape Ilua ma Rosita Faumuina Pouesi Tagiilima ma Tania Niu ma le Kaume Valoia Pasui Mulivai ma le Tausi Le Fauvao Tuua Gaseata ma le faletua ia Lisa Solema Laban, good morning. Aoatua Julia Leifi, Fautua Lelei Iosia Savila ma Jenny Taateo Fatialofa mai Nuu mai Nuuoti, Faumuina Sefo Sione ma Alapama, Mika Mulipola ma le faletua ia Filomena, Gagaeolo Toni Taleni ma le faletua, good morning. Papa Sama, le afioga ia Lupe Soliai Faalupega ma le faletua ia Tile, good morning. Masoe Loloane Misa ma le faletua ia Oli, Faumuina Lealali Auvaa ma le faletua ia Lita, le fetalaiga i le falefitu ia Lemuava Neemia ma le tausi ia Lei Tofilau ma le faletua, good morning. Le Auanae ma le faletua ia Lina Tiuli, Faasavalu Liu ma le faletua ia Faalogo Felila Tuuu le Autalili, good morning. Sua Fili Kari ma le faletua ia Uliuli Tavai, Tauaa Tauaaletoa Pelepesite Tamasone aemaise foi Siona Alii, malo le soifua maua. Fiti Saifeloi Tuilaepa, Taputoa Iafeta Leatauelua Tavale, Faletui, good morning. Aumua Pita Leaututu Manuleleua, Susuga ia Eletise Manuleleua, Luku Jimmy, Taliaoa Puleloto Vaotuua, Olomanu Usini ma le faletua. Tapuaiga i le Ekalesia Katoliko Samoa i Ruti Hill, lau fetalaiga i le Falefitu Lio Voli Tufuga ma le tausi ia Natia. Liuliugata le tofa i le Taulagi Ropeti Stewart Toleafoa, Onofia Nauma Manaia ma le afioga ia Sula Daisy ma le nofo a alo Elisapeta Ite Tamausu, manuia lava galuega o lenei taeao. Le tapuaiga i le sao i le afioga ia Taumanupepe Sopo Tafeamalii Togatuki ma le faletua ia Peka Parker Togatuki, manuia lenei taeao, tiute ma faiva i lau afioga i le sao ma le faletua ia Peka. Le fetalaiga ia Samau Leatigagaeono Solitamalii Timani Samau, pea foi le tausi ia Manaia ma le aiga alii, malo lava le soifua maua lenei taeao fou. Faamanuia le Atua i faiva ma tiute o lenei aso, faamanuia foi le Atua i le pisinisi o lo o tautuaina ai si o tatou tofi faapelepele o Samoa. Le maleifua mai lenei taeao fou o nisi o le mamalu o le atunuu, ua e foi ua amia e le Atua nisi o aiga ona o le valaau paia a le Alii, ia tau ia ina ia faamafanafanaina outou finagalo faavauvau, ia maua foi ni outou finagalo matagofie, ia aua toe aso nai aiga i luga o lenei fogaeleele. Malo foi le onosai ia te outou uma. O ui lava i mafutaga i la le tino nei, ia a o lo tatou lava lea iuga, ia, o le malaga a le maliu ma le oti, tatou te tapena ai mo lo tatou Malo ua uma ona tapenaina e lo tatou Atua mo tatou taitoatasi. Ia faamanuia le Atua ma faafanafanaina tou finagalo faanoanoa. Luga o le matou api o foliga lea ua mafuta mai le fetalaiga ia Gafopula Saluatele Moss, malo le soifua manuia, manuia galuega o lenei aso. Faapea foi Queen Mate Tuisala, malo le soifua maua. Willie Smith mafuta mai Aukilani i Niu Sila, faamanuia le Atua i lenei aso. Manuia foi le Atua mo oulua. Vai o le alofa a Leifi mafuta mai Pagopago i Amerika Samoa, faamanuia le Atua i lenei aso Vai. Pea foi Toa Mataio mafuta mai Kuiniselani, ia alofa tele atu mo oulua ma si toeaina. Sam Tene Saili, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Peresitene ma Saili ia viia le Alii, faamanuia le Atua i lenei taeao. Tevita Levi, manuia lava lou aso, faafetai le mafuta mai. Ia, o lo o mafuta mai Samoa Tevita Levi. Faaumu Tali Elive, mafuta mai Kuiniselani, faamanuia le Atua ia te oulua matua, faalofa atu foi ia Toesulusulu. Tenari Tenari Soge Iosia Pasi, ia o lo o momoli mai ona alofaaga i le Afioga i le Palemia, ia, faapea foi ia le mafuta mai Samoa o le Autupue Reupena Moa, mafuta mai Tufulele, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Ama Samania, ia, faafetai le mafuta mai i lenei taeao fou, viia le Alii. Susuga i le Epikopo ia Sianava Tevita Kioa Sianava, mafuta mai Wellington i Niu Sila, ia, faamanuia le Atua i lenei taeao fou. Angela Masoe, ia faamanuia le Atua i lou aso, tai le mafuta mai. Faletua ia Filomena Mulipola, mafuta mai i Melepone, ia manuia lou aso, faafetai le mafuta mai. Tevita Nai, a Teva Nai, mafuta mai Kuiniselani, faamanuia le Atua i lou aso, aemaise foi le fetalaiga ia Tupai o le Vaililigi, a Faasalafa Tapuai Kuka, mafuta mai Sagone, manuia lava lou aso. Tautai Muliagatele Sina Sua, faafetai le mafuta mai. Pea foi Kose Janet Siliva, lea foi e mafuta mai lenei taeao matagofie, faamanuia le Atua. Amata Fai Iosefo Avito, mafuta mai Aukilani, Niu Sila, viia le Alii. Rina and Lucky, ia faamafuta mai foi i Aukilani, Niu Sila, faamanuia le Atua lenei taeao. Le viiga lea o le Atua tatou te felosipi faatasi ai lenei taeao matagofie, ua faaopoopo e le Atua i lo outou soifua, aemaise foi o so matou ola. Ia Toe 26 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia, ta le itula e 8, ia o le tatou polokalame ma le tatou polofesa lagolago o le soifua maloloina, Doctor Leausa Toleafoa Tupai Samau Takenaseri mo le tatou polokalame masani ua leva ona tuua mai ona o tuatuagia o le Aso Tofi. Ia, a o le i taina ia le pese lea mo i latou o e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, ia, tatou o ia i le tala lea na fai e Laauli, faamasino mai oe Samoa. Le aso ananafi lea na tu laueleele ai lana afioga i le Tupu Peretania ia ma lana masiofo foi i si o tatou laufanua o Samoa, ia ona o le fonotaga ua le o toe po se lilo amatalia i le aso a taeao lea fonotaga, Aso Faraile, ia aso a taeao lea fonotaga e pei ona silafia foi e le mamalu o le atunuu. Ia o lau au la ia vaai, lea ou te mafua ai ona ou fai atu le tala lea, faamasino mai oe Samoa. Manaia lava tapenapenaga uma lava, malo foi i le aufaigaluega a le Malo mo tapenapenaina, aua e leai se mea o le a ave ai se faamalo i le Malo, leaga lea sa omai e tafafao, ae tuutasi le faiva o pili i o i le aufaigaluega a le Malo. Momoli ai la le faamalo i le aufaigaluega a le Malo i so o se tiute ma so o se faiva sa feagai ai mo le tapenapenaina, mo le tapenaina, ia aemaise foi o nuu ma afioaga taitasi, faamatagofieina o le agai atu o le malae vaalele seia paia lava Siumu i le mea o lo o afio ai lana Afioga i le Tupu o Peretania faapea foi ma lana Masiofo. A o lau au la ia faagaulemalie, po o lau au ia a o lou au ia lagona, na o ainuu lava ia. O fea o i ai le Ao Mamalu o le tatou Malo? E pei o ia e tatau ona sau e faafeiloai i le malae vaalele le malaga mai a le Afioga i le Tupu Peretania. Ia, ae o lo o faatali mai foi le Ao Mamalu o le tatou Malo, Tupu i le Tupu. Ia, a o le mea lea o lou vaai atu lea ua tau tootoo atu le Tamaitai Palemia, ia, ailoga e fetaui i lau au ia vaai, leaga o tatou e fasitepu lava le alu, Ao Mamalu, Palemia loa. Ia, a ua vaavaai atu, ia, ua sau le Tupu ua faafeiloai e le Tamaitai Palemia. Ae pe sa tatau ona na i ai ia le Ao Mamalu o le tatou Malo ma lana Masiofo e faafeiloai foi i le Tupu o Peretania ma lana ia foi Masiofo i le tu laueleele mai ai i o tatou laueleele o Samoa. Ia e pule lava le tagata ia i ona manatu. Ia ae o ou manatu, ia ua matua, ia ua make ai foi lea foi Ao Mamalu o le Malo, ua leva lava ona tatau ona fai se mea i lea Palemia ma lana nofoaiga. Ia, a o lou au lena manatu. Ae mo e o lo o mafatia pea i gasegase o le tino, le taotaomia ai i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga, so o se maota gasegase, aemaise o maota ma laoa o lo o tausi ai le tele o le soifua gasegase o le mamalu o si o tatou atunuu i nai tama, tina, o uso ma tuagane, seia oo lava i nai fanau iti. Ia, faamanuia le Atua, lagomaluina outou taotoga tiga i aao agalelei o le tatou Atua, aua le, aua le faavaivai e finau le tatalo ma le loto atoa i le Atua. Oi, o le Atua o faamalologa, le Atua fai vavega, o le Atua alofa ma le alofa musumutivale, toe faafoi atu le malosi. Soifua matua le mamalu o le atunuu i tama ma tina ua ova atu 70 tausaga le soifua, tau ia ina ia agalelei le Atua ia te outou matua, maua lo outou malosi, maua le fiafia e viia ai le Atua ona o le soifua tului ia te outou matua. Pese lea e momoli atu ai o matou alofaaga i lenei taeao fou. Le vaivai ua malosi, o le mativa ua mauloa, Toe 17 minute ona ta lea o le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia, manuia lava le feagai ai foi nei aso i tiute ma faiva o outou le aumātua, tama matutua ma tinā matutua, aemaise foi le taotaomia i le falaefu ma le apulupulusia o tofaga i so o se maota ma laoa, aemaise lava o maota gasegase. Lea ua mafuta mai le Afioga i le Tapaau Faasisina ia Toleafoa, le agaga faaaloalo e faafeiloai i lau Afioga i le Tuiaana Aveaumalaga, tama faasausau a le itumalo, le na tuuina atu i ai ao le tonu mai pea, le faauluuluga o le Aiga Malosi, vaeane foi lau fetalaiga i le Laulu o le Taulauniu. Ia, malo lava le soifua maua i lenei taeao fou Toleafoa. Malo foi le soifua ma le lagi e mama Inu, ae le i avatua foi se faamatalaga i lenei taeao aua foi le paia lasilasi o si o tatou atunuu, mua pea ona ou faatulou i le agaga paia o le Atua, faapena ona tatou auai faatasi. Faafetai Iesu, le agaga fiafia ma le agaga faafetai ua tatou aulia mai le fou o le Atua i lenei taeao matagofie, po o taeao, taeao faitauina a le Atua i aso uma, aso uma lava. Malo le soifua Inu. Ia, tatou taufai faamalo i le soifua manuia i le alofa o le Atua i lenei taeao fou Toleafoa. Ia, ou te talitonu ia, lea ua agai atu foi i le malu taeao. Ia, a lea sa fai atu lau faamatalaga i lenei taeao ona ou vaai ananafi i le toai taunuu atu a le Afioga i le Tupu o Peretania ma lana Masiofo i laufanua si o tatou Malo faapelepele o Samoa. Ia, o la la ua ou tau tilotilo atu po o fea foi tatou ia Tupu e sau e se i faafeiloai atu ma lana Masiofo. Ia, a ou fia tilotilo atu, ou vaai atu, ia na o le Tamaitai Palemia lava la e tootoo mai ma lona tootoo e faafeiloai. Ona ou faapea lea, oi sole, ua ave oo lava lava i ai le vaai maualalo a le Palemia i lenei Tama a Aiga Toleafoa. Leai, o le agaga fiafia lava foi lena e le a malamalama se mataupu ai nuu, a faapena foi ona faanofo filemu le atunuu aua o lea foi ua felafolafoai i luga le le fiafia o le mamalu o le atunuu. Aua e te talitonu lava i nuu, o mea faapenei e tapuaia. Malie. A faapea la e finale o tulaga faapenei, so o se Malo lava i nuu, a matalia foi la le Malo finale o Peretania, a e ese foi le faiga o le Malo o Peretania, a ia pei e o le tupu ma le aiga tupu i luga, a o lalo o lo o i ai le Malo, a e i ai foi la le latou Palemia, a a malaga mai la le Palemia o le atunuu lenei i se isi atunuu, ia e malaga mai foi la le latou Palemia, le Palemia i le Palemia, a so o se atunuu lava. Ae talu ai ona o Peretania e pei e le gata o le tupu, o ia le taitai o Malo aufaatasi foi lena i lalo o le taupulega a Peretania, ia a o ia le tupu, a, e i ai foi le latou Palemia. Sa i ai lava le mafaufau o tagata e finagalo i le malaga lea, o le malaga a le tupu. A, Malie la. Lona uiga, ia oo mai lea ia tatou, ia o la lava e i se isi itu, o la e sao le tamaitai Palemia, aua o ia o le Palemia, a, Palemia o le isi atunuu i le isi atunuu. Ae faalavelave la, o Peretania, la e i ai le latou Palemia ma le latou faigamalo, ae o le tupu i luga atu. O le malaga a le tupu e le se malaga a le Palemia Toleafoa. Ia, ae ou te fai atu leaga o ia lea e taitaia le aofaiga atoa, a, e pule atoa foi lea i Malo Taupulega, Peretania. Lea la ua afio mai le tupu, ia na ou faasaoa lea o lou finagalo. A o le mea e masani ai, a, o le Palemia i le isi Malo, i le isi Malo. Le isi Malo, Palemia i le Palemia. Ioe. Ia, lea la ua sau nei o le tupu. Ia sa feoloolo pe a faapea fina le e i se isi e toalua ma Fiame, a, faapea o la e i ai ia lona alii, ia faapea lea ua tau talafeagai i se isi itu, a, a faalavelave la, ua vaai atu, pei e tumu i tina le, a, ua vaai atu i le isi laina, a. Ou te vaai atu lava la e ua tu nei ia le, ia le afioga i le Tupu ma talanoa, le iloa pe faapea le Tupu, a o fea ia Leai, tatau ona faapea le saunoaga a le fina, a o fea i ai ia le Ao Mamalu o le tou Malo? A o fea o i ai le Ao Mamalu o le Malo o Samoa? A, o le mea ia e tou te faaaloalo i le, i le, i le afio mai o le Tupu, a, ma lona masiofo, matalia lea fai atu mama le tala Toleafoa, e tau, tau feoloolo pe ana faapea o la e i ai se alii e afio mai e finale, a, e tau finale na tau faapea atu, ia o la ua fai lava laua ma sui o le, a, o le atunuu. Sui o le atunuu. A faapea ua afio, te alu pe faapea e afio mai le tupu na o ia, a, la e aumai ma lana masiofo. A, o le mea lea ou te vaai atu i le isi itu foi lea le laina foi e tumu i tina, a, e le o se atunuu o tina le tatou atunuu. O le isi atu, le isi atunuu o tinā le tatou atunuu, a. Ia, ia, o le tau faatauaina o tinā lea. E le o le faataua o tinā. E le o le faatauaina o tinā. Ta te musu e fai se tala finale, ae tau na tali atu lau fesili ai. Tusa, a fai fono a Palemene e le faatauaina tinā, e keke'e i le 10% tinā. Ioe. A lea ua afio mai le kupu ae laina atu tinā. Toleafoa. A o le Tulafono, ua le taua tinā. Ae a oo loa i le isi Tulafono, ua maualuga tinā. Leai o le mea na ou vaai ai, ia, pei e toatele le pito tinā. O faapea, talofa e, au fesili le tupu, a o fea ea, a, o fea ea le ao o le Malo lea na ma feiloai i le isi vaitaimi. O le isi fesili, O fea o i ai le Taitai o le Itu Agai? So se Malo lava Ainuu, e lua Taitai. O le Taitai o le Malo ma le Taitai o le Itu Agai. A o vaai atu nei ua tu mai nei Laauli pei se Taitai o le Itu Agai. O lea lava ta vaai atu i ina, e sao lava le upu, e ese lava le vaega a Laauli, ese le vaega a Fiame. O le tulaga lea na tu mai ai Laauli i le aso ananafi, o tulaga na e tatau ona tu mai le Taitai o le Itu Agai. A lea la ua tau mai e Laauli, o ia o le Taitai o le Itu Agai ia Fiame. O se itu sili ona faaalia i le aso ananafi. A ta vaai atu la e tutu mai a Laauli, o i tonu lava e tatau ona tutu mai ai le Afioga i le Taitai Sili. Aua o ia le Taitai o le Itu Agai a le Malo. Ia, a o fea la le Taitai o le Itu Agai a le Malo? A lea ua sau Laauli tutu ai. E le o ia o se Taitai, o ia o le Minisita. Le mea ta te oo lava i luga o le laina, a, faamalulu atu foi i le au faalogologo. Leai o mea tatou te aoga foi i lau faatupu manatu ai. Ua iloa foi Toleafoa e leai se mea e alu atu i le polokalame lenei e pelo. Moni ma le faamaoni. A i ai la le tagata e le fia faalogologo ai, aua le taoga mai fua i luga o le polokalame. Aua o lea faatoa ou tapea atua le isi tagata lea, fai mai o la e sao lava. A, ia vaai, ua uma mai vale, uma le aivalea, uma le vale saupau, ou te le iloa po o le a na ou le taogi e faitau Tusi Paia ua e vaai i ai. O la e sao ia latou i se isi itu i tulaga Malo, ae o le ava fatafata ai nuu. Leaga ia e se feau taua foi ia iloa e Tumilifanu, a, i tulaga foi nale. Ia, ua leva ona tatau ona fai lana faaiuga i lenei faigamalo. Lea ua oo ai i luma o le Tupu o Peretania, ua fai ai lava nei uiga, a. Ia, a o se isi foi, a o se isi foi. Ia, ae le afaina. Lea ua tatou iloa nei le tulaga lea na tu mai ai Laauli, o le tulaga lea na tatau ona tu mai ai Tuilaepa aua o ia o le taitai o le Itu Agai. A ua before ia, lona uiga, lea ua tau atu ia Fiame, o au o te taitai, a, e agaia oe Fiame. E keke'e atu ia oe Fiame. Keke'e atu ia oe Fiame. I mea la, Manuia le e leai lava se mea e le faaalia. Anu, fai tele ou mataupu ma mataupu faalavelave e le i faia le malu faaleagaga a tama ma tina matua e le afaina. Leai lava se mea e tatou te talanoa i ai uma mafuaaga o mea uma, faafetai foi mo lou mataupu. Ia ae tatou te le i atu i le tatou polokalame ma le alii fomai, ia e muamua pea ona ou faatalofa aloaia atu i le mamalu o le atunuu, aemaise foi le afio o le Agaga Paia i le tatou mafutaga i le soifua maua ma le lagimaina. Ia ia te outou le alofa tunoa ma le manuia mai le Atua lo tatou Tama, Atoa ma le Alii o Iesu Keriso lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tatou Tusi Faitau mai mai le Tusi o Epelu e 6, faitauina le 19 ma le 20, faamolemole Ainuu. Ua ia i tatou lena faamoemoega pei se taula o le agaga, e le motusia, e le motusiaina ma ua mausali e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui. O le mea ua afio atu ai i ai Iesu, o le ua muamua atu mo i tatou, ua fai o ia ma ositaulaga sili e faavavau, e uiga faatasi o ia ma Meki Sateko. Se i toe faitau mai le fuaiupu 19, faamolemole Ainuu. Ua ia i tatou lena faamoemoega pei se taula o le agaga, e le motusiaina ma ua mausali, e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui. O le upu lena a le Atua mo i tatou i lenei taeao. Maua mai lea i le tatou Tusi Faitau mai Lana Afioga. Faafetai Ainuu. O le tatou Tusi Faitau o lo o mai ai se feau taua mo i tatou i lenei aso. O le a lea feau? Fai mai le Tusi ua ia i tatou lena faamoemoega e pei se taula o le agaga, e le matosina pe le motusia ma ua mausali, e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui. O le agaga o lenei Tusi Faitau ua mai ai le Afioga Paia a le Atua mo i tatou aemaise feau o lenei faamoemoe ua ia i tatou o se taula o le agaga mautinoa ma tumau e oo lava pe oo foi i le afioaga a le Atua. Lea ua tatou talanoa i le taula. O le taula o mea uma. O le faamoemoega o le tatou olaga o le taula o le agaga. O lo o faamautinoa ma faatumauina e oo lava le afioaga o le Atua. O le a le afioaga o le Atua? O le a le afioaga o le Atua lea e talanoa mai ai le Tusi? Talanoa mai ai Lana Afioga ia i tatou i lenei taeao. Tuutuu le loloto. O le afioaga o le Atua, e i ai le upu le masani ai lava tatou, faalogologo ai lava pe a oo i le taimi e fai upu a tulafale, upu foi pe a oo ina fai ni lauga o le atunuu. Tali i lagi se ao o lou Malo. O le upu lena na tatou faalogo ai e faapea le isi mau, o le suega malo a Malietoa ma Sua, ae sau ai le upu lena mai ia Nafanua, tali lagi se ao o lou Malo. O le a le uiga o ia upu? O le a le uiga tali i lagi se ao o lou Malo? Pe foliga mai e i ai se mea o i luga i le lagi e fesoasoani ia i tatou a o tatou nonofo i lenei lalolagi. Tali i lagi se ao o lou Malo, o le lagi o le lumanai lena o tatou. Po o fea lava e te alu ai, fetaloloai ai finagalo o loto ma manatu o tatou, felafolafoai i lea aso ma lea aso, o le lagi, o le lumanai lena o tatou. A tatou iloaina uiga o ia upu, o lo o tau mai ai tatou o tali uma ma mea uma e taula a le Agaga Paia o luga o le lagi o lo o faatali mai. A o le fesili la, e faamata i ai se auala mai le lagi e suia ai o tatou olaga i le lalolagi? E i ai se feau taua, tali lagi se ao o lou Malo, e i ai se feau taua o lo tautau mai le lagi e suia ai lo tatou olaga i le lalolagi po o le tatou olaga i le taimi nei? O le a sou finagalo? O le a so tatou manatu? O le a so tatou iloa le taua o le tatou faasoa i lenei taeao? A o le a se tali maumaututu ma le Afioga Paia le Atua e faamausali ai se tali e tatou nonofo ma tatou i lenei aso? E tasi le upu moni ma le silisili mai le Afioga Paia a le Atua, e le i fuafuaina e tatou te ola na o i tatou i lenei lalolagi. A tatou maua le agaga lena, o le lalolagi nei, e le fuafuaina na o tatou tatou te ola ai. O na e te iloa e i ai isi mea taua e tatau ona tatou iloa a o tatou ola i lalo i le lalolagi nei. Lea la i ai faamanatu ia tatou lea laiga po o lea manatu po o lea upu e masani ona tatou faalogo ai, tali i lagi se ao o lou Malo. Lona uiga o lo o faatalitali mai le lagi ia i tatou. Lona uiga e le o tuulafoaiina i tatou le olaga o lo o tatou ola ai. E i ai mea e tatau ona tatou malamalama ai. Mai lava i le amataga, sa fuafuaina tatou mo le lagi. Leai lava se isi o tatou e le iloa lena mea, tagata faatuatua moni ia Iesu, tagata faatuatua moni i le Atua ma Lona finagalo paia. Tatou te iloa uma o le tatou olaga na amata mai na fuafuaina mo le lagi. Mavae le olaga nei, lua faatasi ma Iesu i le Parataiso, i le lagi e afio ai le Atua. Afai e fesili se tasi i se kerisiano e uiga i le lagi, e mafai ona latou faapea mai ma, ma le mautinoa. Pe a faapea e fesili se isi, ia, tailo ia te oe ia po o le a le malosi o lou kerisiano. O le ala lena e le mafai ai ona e fesiligia le isi tagata, aua e te le iloa pe malosi atu le kerisiano o lena tagata nai ia te oe. Afai e lepetia lo tatou fale faalelalolagi, ua ia i tatou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima, e faavavau lava i le lagi. O lo o tusia i le 2 Korinito, o le mataupu e 5 lona fuaiupu muamua. O le tali lava e vave na oo mai i le tagata kerisiano, pe a fesiligia e se isi, se tagata e le malamalama, se tagata e fesili i le au kerisiano e uiga i le lagi. A fesili se isi ia te oe e uiga i le lagi, o le a lau tali? Lea ua aumai le tali a le Afioga Paia ia i tatou, e faamanatu ia i tatou. O le tali, afai e lepetia lo tatou fale faalelalolagi, Ua ia i tatou le fale mai le Atua, o le fale e le i faia e lima, e faavavau lava i le lagi. Le fale lena o lo o faatali mai, o le maota lena o le lagi o lo o faatali mai. Manaia le tali a le Afioga Paia a le Atua. Ae fai la tali a tatou, e fai atu loa faalii le kerisiano. Le a la le faalii? O lou le malamalama i le olaga faakerisiano o tatou i ai. E aoga le tatou faasoa ia tatou iloa ai e le o tuaonoaina i tatou, o lo o tatou faatasi ma le Afioga Paia a le Atua e aumaia tali o le tele o faaosoosoga, o le tele o mea e mafua ai ona toe liliu tagata e o ia Satani po o le mea e i ai tagata o le fasa. O tagata ia o le Patia o le Fasa, o tagata e o ia Satani. Mautinoa ona o le faigamalo a Satani, o le faigamalo pepelo, lea la e feagai ma le atunuu i le taimi lenei. Ae tatou malie ia, e le toe umi se taimi, e le toe umi se taimi, tatou onosai. Ia o le tali lena, tau mai le Korinito e 5 o lona fuaiupu muamua, o lo, le 2 Korinito o lona mataupu e 5, o lo o faamanino mai, afai e lepetia lo tatou fale faaletino, faalelalolagi, ua ia i tatou le fale mai le Atua. O lona uiga, o a uma mea tatou te afaina i lalo o lenei lalolagi, aua le popole. Ia e manatua i e tu, ia sao le itu e te tu ai. Tu le amiotonu o le Atua, o lo o i ai le fale, o lo o i ai le maota o le lagi, faatali moi mo tagata e faatuatua moni ia te ia. E le o na o tagata faafoliga pei o tagata nei e faafoliga ma faaaoga le suafa o le Atua, aua tou te popole. O lo o faatalitali mai ai Seoli e faavavau. O se folafolaga ofoofogia tele lenei e tatau ai so o se kerisiano ona mimita. Tatau se tagata kerisiano ona mimita le tali lea. O lo o faatali mai le maota o le lagi. Aisea? O se folafolaga ofoofogia lenei o lo o tatou faatalitali mai ma le naunautaiga. E leai se isi e le o naunautai i le maota lea i le lagi. E le o tau mai pe le o faapea mai le Afioga Paia a le Atua i mea uma tatou te fia iloa e uiga i le lagi. E le o taua uma mai na mea. A o sia mea lea ua tau mai i tatou e le Afioga Paia a le Atua, faanofo filemu ai tatou i le finauga o lo o tatou i ai. Tatou te fia o i le lagi e ala i le finauga o le amiotonu. Ae o lo o tau mai foi e le Afioga Paia a le Atua mea uma e tatau ona tatou iloa e uiga i le lagi a o tatou i ai i lenei lalolagi. E le taua tele le Afioga Paia a le Atua. Taua tele, e fafaga ai o tatou agaga i aso uma. E le tatou ni tagata atoatoa, e i ai o tatou sese, ae faamagaloina i tatou pe a tatou liliu pea ma talosaga i le Atua o tatou ni tagata vaivai, tatalo i le Atua o tatou o tagata agasala. Na faamagaloina e le Atua a tatou finauga o lo o fai nei. E tatau ona tatou talitonu mea o lo o fai mai ai le Afioga Paia a le Atua e uiga i le lagi, ma maua le faamafanafanaga ma ana folafolaga e mafai ona tatou mafuta ma ia e faavavau ma Keriso Iesu i Lona afioaga faalelagi. Le taua lena o le tatou faasoa i lenei taeao, tama ma tina, o lenei faamautinoaina ai e sau mai le Alii lava ia, auā na te tuuina mai le ola e faavavau iā i latou uma o le a faamaualaloina i latou lava i le salamo i le agasala ma talia Iesu lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le faigofie. Po o fea e fetaloloai i finauga o lo o fai nei, ae manatua Iesu, talia Iesu, e iloa loa le mea sao. O le faalavelave i tatou finauga, e eseese fai mai o Iesu, a o le matua sese le tulaga o lo o tu ai. Aisea? E le moni. Lea latou te faalataina Iesu i aso uma. Mea ia e tutupu mai, aua ne i tatou alo ai. O lo o mai ai feau e faatonutonu ai tatou. Na fesiligia e le aposetolo o Peteru le fesili i ana tusi kerisiano i na ona po. O a ituaiga tagata e tatau ona tatou i ai nei, a o tatou tapenapena ma sauniuni i le lagi? Na fesili ai Peteru i le fesili lea. Vaai ia Peteru mai le 2000 tausaga talu ai, e oo mai lenei taimi, o lo o aumai pea mea nei. O lo o tau mai e i tatou o lo o soifua pea Keriso. Na fesili ai Peteli po o a ituaiga tagata e tatau ona tatou tapena ai e sauniuni mo le lagi. O lo o maua le tali i le Afioga Paia a le Atua o lo o tau mai ia i tatou, ia tatou ola i le amio paia ma le amio Atua ma faatalitali ma le faanatinati e oo mai lava le aso o le Atua. O lo o tusia i le tusi 2 Petelu, lona mataupu e 3, lona fuaiupu 11, 12, o lo o taoto ai le tali sili ona taua. O le tali lena. Ia tatou ola i amio paia ma amio Atua, ma tatou faatalitali ma le faanatinati e oo mai le aso o le Atua. Afai e te fia ola mo Keriso, e tatau ai nei, tatau ona e ola ai nei. Auā le avea lenei olaga e taofi ai oe mai le ola e faavavau faatasi ma Iesu e faavavau. Lona uiga, le olaga la tatou ola ai, lea e i ai i taimi nei, le olaga faalelalolagi, ia e mataala. Aua ne i avea ma auala e taofiofi oe, aua e le te fia ola ma Iesu i le ola e faavavau. Lona uiga, a e sao atu nei i le lalolagi nei, la e faatali mai le maota mo oe. Aua te faavaivai. Finau. Finau i le mea e te talitonu e te maua ai le lagi. O lenei faamoemoe ua ia i tatou o se taula o le agaga e mautinoa ma tumau e oo mai i le afioaga a le Atua. Lena ua tusi ia i totonu o le tusi o Epelu, lona mataupu e 6, o le fuaiupu e 19, ua ia i tatou lena faamoemoega e pei o se taula o le agaga. E le motusia pe le matosina ma ua mausali e oo foi i totonu i tala atu o le ie puipui. Le a la mea e fefe ai? Finau. Tama ma tina matua, aua le vaivai tatalo, uso ma tuafafine, tagata uma o lo o outou faigaluega, faamatala i le mea moni. Na o le Atua tatou te fefefe ai. Faamatala ai pe fiafia pe le fiafia, tau i ai le feau. O le faigamalo lea i nei, tatau ona aveese. O le faigamalo soli faavae, soli tulafono. Faafetai Nuuu mo le avanoa. Alofagia e le Atua lenei aso, tama ma tina, manuia le tou aso, uso ma tuafafine e Keriso, faamanuia le Atua i le mafutaga e fiafia tatou te fetufaai i Lana Afioga i lea taeao ma lea taeao. Faafetai lava. Malo, tai lau Afioga i le Tapaau Faasisina Toleafoa mo le malu taeao. Ia maua pea lou malosi aua le faaauauina o le malu taeao. Tai foi le upu a le Alii o lo o tapenaina lo tatou nofoaga, faatalitali mai faamanuiaga mai le lagi. Ia, le pese lea e salani ai le Afioga Paia a le Atua, tatou agai loa i Samoa i le tatou polofesa o le tofa manino. Ia, lea ua faaoo mai ia te au e le Afioga i le Tapaau Faasisina, e le o toe polofesa lagolago le tamaloa, o lea ua atoa lana polofesa o le soifua maloloina. Ua lelei oe. 10 minute ua tea ai nei le itula e 8 i Sini, Ausetalia. Ia malo lava le faafogafoga mai i lenei itula o le taeao, ia a o taumafai atu le tatou fesootaiga ma le tatou polofesa o le tofa, polofesa o le soifua maloloina ia Doctor Leausa. Ia ae pei uma lava lea na sau le faasilasilaga anapo i le TV 9 lea o lo o feagai ma le faalauiloaina foi o le tatou fono tele o lo o fai nei i Samoa, pei lava o le itula e 9 le latou inu, le latou ava faatupu, ia lea e faia i le Iunivesite. Ia manaia foi lena e silasila i ai le maimoa a le mamalu o le atunuu pe a ta le itula e 9, lona uiga po o le A leai, o le 11, 11 i Samoa lea na ou faalogo o folafola mai i le TV 9 anapo e faia ai le ava faatali a le mamalu o le atunuu. Lona uiga po o le itula e 9 ia tatou pe a. Momoli foi le faafetai tele lava ia Tooa Mataio. Tooa Mataio, faafetai lava lou agalelei mai foi ma lou alofa mai i le seleni foi ua foai mai mo au ma lou aso fanau. Faamanuia tele le Atua ia te oe Mataio. I lau Afioga i le Faletua Tooa Mataio, se foi si ou alii, tai le agalelei mai i tatou polokalame nei, aemaise foi tatou mafutaga i luga o lenei polokalame. Faamanuia tele le Atua, faatutumu atu mea ua faagaogao ia ona o le agalelei mai i tatou polokalame nei. Ia, a o faatalia foi le Afioga i le Polofesa, Polofesa o le Soifua Maloloina, le Aso Toonai, ia, o le aso lea ua atofaina e le tatou polokalame nei le Afioga i le Tapaau Faasisina aemaise foi lou tagata e valaau faaaloalo atu ai foi i le mamalu o le au lagolago uma lava a le Maota Samoa, viiga o le Atua, o e fiafia i le polokalame a le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, ia a o le fomai foi o le tamaoaiga ia Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Woods Salele, ia o le Aso Toonai ia o le a amata ai foi se tatou faigameaalofa mo lana Afioga i le Polofesa e tusa ai foi ma le tatou mafutaga i lenei tausaga atoa o tatou feagai ai foi. O le a lava se seleni e te tauaao ai mo le Afioga i le Polofesa tatou te faimeaalofa ai, sa ai ma le tatou mafutaga, ia, e talia ma le fiafia e le tatou polokalame nei, e amata atu i le Aso Toonai, ia, le tatou faigameaalofa lea e tatalo atu ai le agaga maualalo, toa foi ma le agaga faaaloalo i paaga uma a le Maota Samoa o viiga o le Atua, ia, e fesoasoani mai i le tatou faamoemoe, ia, mo le tatou polofesa. O ai lava e fiafia i le polokalame a le Afioga i le Polofesa, ia tele le aoga o le polofesa i le tatou polokalame, gata ai lea o le faamalamalamaina o nisi mea e le i oo i ai le sailiga ma le malamalama, ia a o le fesoasoani foi i le finauga o le sailiga o le amiotonu mai le Atua tatou te finau ai i mea moni ma le faamaoni, ia aua le tatou faigamalo o lo o tulai mai nei ma le agaia o le Malo e le Afioga i le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai a le HRPP. Tatou iloa mai lava i le amataga le tele o le taufaaleaga ma le taufaasese, ia a o lea lava tatou te manumalo ona o le tatou talanoaina pea o le mea moni ma tetee atu i mea pepelo o lo o aumaia i faasilasilaga aemaise foi o lea o le faigamalo o lo o tulai mai nei, ia, ae fesoasoani tele ai le Afioga i le Polofesa o le Tofa Manino, aemaise foi le fomai o le tamaoaiga ia Doctor Afualo Luagalau Faamoetauloa Manu Uotisalele, pei o ia lea na te faaleleia ia mea uma o lo o faaletonu. Ia, e tatalo atu ai i le tatou au aiga, le O lagolago uma lava le Maota Samoa, o viiga o le Atua, o e fiafia i le polokalame a le Afioga i le Polofesa, ia o le Aso Toonai o le a tapenaina ai se faigameaalofa, ia, mo ia i lenei foi, i lenei foi vaiaso. Ia, le agaga faaaloalo e faafeiloai atu i lau Afioga i le Polofesa o le Soifua Maloloina, la, lau fetalaiga Doctor Leausa Toleafoa Tupaisamau Takenaseri i lenei taeao fou. Malo le soifua manuia, malo le folau i lagima, malo foi le tautua atunuu, ia aemaise lava lau tautua i le Atua. Ia, malo le soifua Ainuu. I. Faatalofa atu foi i le agaga faafetai ma le agaga fiafia i lenei taeao, ia faapea foi lau Afioga Toleafoa. I. Malo, pei ua, pei ua umi foi tou te le feiloai. Ioe. Ua tau faavalevalea foi po o a mea e tupu i lenei aso. Ua tau, e lu te valaau mai o lea sa i le isi gasegase o lea tau. I. Ia, tau faasootai, ia e faatalofa atu i lenei itula, e fai si timu o matou. I. Oi, talofa e. Ia, ae malo le soifua ma le lagi e mama. Ia faatalofa atu foi i tatou paaga totino ua mafai ona tatou faatasi foi i lenei aso. Ua loaloa foi taimi tatou te le feiloai. I. Ia, ae maualuga lava le agaga o le faafetai i le alofa ma le agalelei o le tatou Tama i le lagi. I. Ia, ua toe taitai filemu mai lo outou soifua ma so tatou ola i lenei itula saogalemu, o le toafilemu, Moi. manuia ma le fiafia. Talitonu foi faapena lena itu. Moi lelei. Ia, ua maua atu foi taimi na tatou feiloai fiafia ai i ina. I. Ia. Faatoa talitonu lava Toma ina ua vaai. Ia, lea ua taunuu mai foi lau Afioga i le alii fomai sini i Ausetalia nei. Ia, faapena foi ona e vaavaai tonu lava i le vaega e tau o le Maota o Samoa Army HRPP. O au e faateia ua le Army toe Navy toe Air Force. Alu uma lava mea e tolu. Aua foi le aoga lena o lou oo mai, leaga o oe e te fomai i le Navy, toe fomai i le Army. Ia, po o luga foi le ea. Ia, lea la e te vaai ai, e faaauau atu lava i Samoa le mea e te fomai ai. O lo o faapena ona auai atu lava ia le tatou mafutaga. Le agaga fiafia lava ma le agaga faafetai i lau Afioga i le Alii Fomai, faamalulu atu foi, nai motusia foi sa i ai le tatou mafutaga foi i nai la vaiaso e lua ua tuanai, talu mai le faigamalaga, ona o tulaga foi sa le maalofia, tapena foi tamaitai o le Maota Fina aua foi ia tulaga o lona ia, i lona aao, ia ona faapena ona faatonuina lea i le aso 31. Ia, ae ua manatu foi ia, ua misia atu lava oe. O le tele o faamatalaga o le aualii ia, a, le aualii ia o Falagaipupu, o Li, o Li, o Nofia, a, o Tupai i le Vaililigi. O le tele o latou faamatalaga e pei e agai lava i lau Afioga i le Alii Fomai. O lea la faatoa vaai le aualii ia, a, mo mea o tama matutua, pe a oo i le taimi latou te aleaga aua foi tulaga masani o le tausosoga o le tino ma le malosi. Ia, e malosi lava le fomai, e ui lava ina vaai atu pei ua ua i luga lava tausaga o le fomai, ae le taitai soso ai le aualii ia e fai sina. La e momoli atu alofaaga a Falegaipupu ma Lio ma latou uma lava, momoli atu i finale lau Afioga i le alii fomai, manaia le mafutaga ma oe a o e afio ai totonu o Sini Ausetalia nei. Ia, faafetai foi Toleafoa, e oi lea pei e agai lava sota loto faafetai i le alofa o le Atua. Aua e auala eseese mai lava foi lava ia ana faamanuiaga, e le gata o lenei polokalame ua tatou feiloai ma tatou faamasani ai. A o taunuu mai foi, ia e taunuu atu foi, ia e mafanafana le taunuu atu. Malie lava. Aua o lea pei o le polokalama lea ua mafai ona fesootai atu ai foi, e ui ina le feiloai, fevaaiai, ia a ua lagona foi e latou ia faalogologo mai i a tatou talanoaga e Malie lava. fiafia. Ia o lau faafetai lena, faafetai lava foi. Tele nai tamā ma tinā feiloai fiafia atu i ai, e ou te le i masani ai. Ia o nisi ta te iloa lava foi ia, ia a ua galo, ia o le tele o taimi ta te iloa ia o latou afioaga ma ia peiseai o le mea fiafia lena. O le ai lena o lau alu atu, feiloai fiafia. Ia ma e you know, e atili lilo lava faamanuiaga a nai toeaiina ma tinā matutua, ae te i e faafeiloai mai, malo lava faafetai fomai. Ia manuia lau galuega. Ia e tele ina mama e isi ae mamafa ia te au ia. E faamanuia a nai toeaiina matutua ma nai tamā matutua. Ia, malie le tatou mafutaga, malo foi ia te oulua. Ou te le iloa po o le a le vailaau lena e kui ai le aualii ia ua tatalanoa faafia i lau Afioga i le alii fomai. Aua e le i tala, e le i lava se taimi ou te faatasi atu ai i taimi o tou talatalanoa ma le aualii. Ae pei e po o le a se vai, o le a le vailaau lena e na e faaigoa ai le aualii ia ua te i O le vailaau o le fiafia a doctor. Ioe. E leai se mea o lua ma le ola fiafia alii ia ma le mamā o le loto. Ioe. Ia, ia, aua vaai atu o nei mea sa i ai, ia, e tele, tele tuuaiga sese ma, a. Mo i lelei. Ia, lau lava la tala e tau, ia. O le pau lava lena mea lea, e le o se saunoaga a se isi, o le saunoaga a le tatou Alii. Amuia e tuuai fua ia. Amuia i ai. O a tuuaiga ma tala a tagata, ia, ta te fiafia la, ta te manuia ai. I, pei o le tulaga foi lena, o le mau foi lena o lo o tauave e le Afioga i le Taitai Sili. A, le tele lava o nei mea uma ua fiusi toeaiina e tauanau, omaia, omai si au fanau e mai, o le a se mea ua sese le tama, mai o la e taatia le Tulafono, ua fiu le toeaina, e oo i se fasi mea ua leai lava. Pei la o le tulaga la i ai i luga o le tatou vaa lea na tatou malaga ai, ia o ta vaai atu ua leai ma se isi ua mai i lena aso. Ioe, vaai atu i le fiafia o tagata, ai ona la ua latou iloa la ua i ai le fomai i luga o le vaa. Po o ai foi lava e fia vaai ua le fia vaai. Ia viia le Alii, foi lava le viiga i le Atua ua faafiafiaina foi lau Afioga i le Alii Fomai aemaise le tatou aumalaga i le Afioga i le Taitai Sili. Ia e le uma ai le talatala atu ma talanoa faamama'i atu, ia aua foi aga faatamalii sa outou faaalia, aemaise foi faamanuiaga mai ia te outou o lo o faapena ona taitaia mea uma lava i tatou atunuu, e le gata i e mama'i mai ai faamanuiaga mo i matou. Ia o se vaiaso sili lea na taua ia i matou foi o talu ona faatuina le Maota o Samoa Viiga o le Atua, ia ua ua mafai ona tafa le finagalo o le Taitai Sili ma le Vaega Faaupufai latou te afifio mai e talia le le faatalaula atu foi o le Maota o Samoa Viiga o le Atua Ami HRPP e afifio mai si tatou aleaga faatasi, ia, ae ua afio mai ma lau Afioga i le Alii Fomai, ua atili ai na maualuga i le aso. Ia, le agaga fiafia lena. Ia, ae ua mai la oe i lenei taimi i le aso timuga, ia, aemaise foi le faataliga o le tupu. O le a se silasila a lau Afioga i le Alii Fomai? E tai ma'i ea le tupu i o po o le mea ea o la ua okay ai le tau a tatou? Ou te le o, o mo le saunoaga foi, ia, o la e vevesi le toatele. E le o tele lava ni mea o au ai ia au i le fono. Ia, o sau lava foi o lea e maua le malosi ia, ma ia e tele lava nai isi foi tuatuagia faaleaiga i mea e fai. Ia, a o lea lava e tau tapenapena foi ia, ia ua iloa e fai lava foi ma asi nai tamaiti la e i fafo i le aoga e ia latou pili aoga ma mea faapena. Ia, o mea uma ia e tapena aua e ave i ai le faamuamua. Ia, o lea, ou te iloa lea na ou vaai atu i luga o faasalaga po o anapo ea na taunuu mai ai ia le malaga a le Afioga i le i le Tupu o Peretania. Ia, ou te le iloa po o nei ea lea e faapea e fai ai le ava faatupu e faafeiloai ai ia. O lea la tau faalogologo atu lava o le afioaga i tua i Falelatai lea e fai. Ou te le mautinoa, ou te le iloa la ou te usu mai i le taeao, ia o tumu lava, o le timu ia. A lea faapea o gauta ea i le laumua i le Iunivesite. Ia e ono fai ai ia e faatino ai le au faatupu. Te le iloa la le timuga lenei po o fai ai i totonu o le fale po o le a le faiga e fai ai. Ia, aua o lea ta te vaai, ia lea ua faatino e le tatou mafutaga i o ia le tele o vaega o le ava faatupu. Malie. Ou te iloa, ia, ua lava ia lena ava faatupu ta te matamata ai taita. Ia, lea la e oo mai ai. Po o timu i ai si matou nuu i tua ai i gauta i taumafaiga o le ava aua foi le afio mai o le le afioga ia Salesa. Ou te o lea ou te faalogo atu o le tele, ua vaai atu foi sa fai le suafa matai o le Palemia o Fiti sa i Leauvaa. O lea foi e tau maua i tala a Salatua ne i te i ua se faapea e fai foi ma se fai foi e foi se suafa o le tupu i tua i Siumu pe a taunuu i ai i le mea la e afio ai. A lea foi fetauaiga e fai le saofai a le a le Masiofo o Kamila i Moataa i lou afioaga. Ia, o le iloa po o le suafa taumeasina ea lena e tau tuu i ai po o. Ou te faafetai i le finale i le fale o Vaimauga i si o matou nuu. Ia, a suafa la le Masiofo i le tulaga lena, ia, o le o na tonu lava ou te sau ai o le taumeasina. Ioe, o na tonu lava i ina i le taumeasina. Ia sau ai Toleafoa le faalagi soo o le tama o le Vaimauga. Lona uiga la, o le a tele la sau sootaga i le Masiofo pe a uma le faamoemoe. Ioe. E uga mai nga ave sau sii i Peritania. Lona uiga, ua tele lava le sootaga o le tatou polokalame ma le Masiofo pe a faapea e maea ia lea tulaga. Ae manaia foi ae faaumi le suafa. Aua o e taumeasina i le ufu ai lea tatou Vaimauga. E tu i taumeasina e tepa i matagofie i le mea lea e tu mai ai. Lona uiga e tatau ona o le matagofie o taumeasina le afioga i le Masiofo ia Kamila. Matagofie. Ia aua foi o le pese foi lena le lauiloa ai lava, Rosalia, o lau pele. Ia o si ou Si ou tuafafine lena e lagi ai le pese lena e tau taua ai pe a oo foi i le taimi i ina i le taumeasina. Le, ia, lea ma tei nei ma le, le afioga ia Manusina. Setefano. Setefano. Ia, onosai mai ni La olo e le Masiofo Camila pe na mai. Ua ave uma le Masiofo tala o le polokalame a le afioga i le alii fomai. Yeah. Ai, ku gasegase le atunuu. Malo lava le mafuta mai, a vai o le alofa a le ifi faapea foi Angela Masoe le mafuta mai ma faafeiloai mai foi i le tatou Polofesa o le Soifua Maloloina, po o le tina matua ia Uaina Afuvai. I toe liliu la lou telefoni. Lea ua maua ae liliu la lou telefoni lau Afioga i le Fomai. I. E o pengi i la muku o le taumeasina lea ua lea ua osofaia le. Ioe, e le, e le o ilagutu o faamanuiaga e nu. Ah, o faamanuiaga. Pei na oo loa le ta talatalanoaga lau Afioga i le alii fomai Fina le la tau faamatala atu. Ia o le tamaitai na i ai le, le pese na Rosalia o lau pele. Ia o le, o le afioga i le ia Manusina Toleafoa, e finale nei matou te i ai le Setefano. lea matou te i ai nei i le tatou mafutaga o le Army, o ia na e ono le tuafafine e kaseni maua. Ia pei la ua ou manatu ai, ua talafeagai tele le suafa o le Masiofo pe a faapea o le tulaga lena. O le lalelei lena sa i ai le taumeasina a le tamaitai lea o Rosalia. Ia, a lea la ua sau nei le Masiofo o le Tupu o Peretania, ia o le a faaluaina ai loa lou suafa na te fai mai, o le a? O le matagofie. I. Ia, pei o le tulaga lena ua ta fiafia lava. Ia, e aoga mea e tutupu. Pau lava le mea lea na faasea ia i nuu nei taeao, o le manatu foi o le vasega i nuu nei taeao, faapea, o lea ua afio mai le tupu. Sa manatu lava ia le vasega i nuu ia, e tatau foi ona afio atu le tatou tupu, le afioga foi i le Tuiaana Tumiliifanu ma lana masiofo, e faafeiloai le tupu aua e la ua malamalama foi uiga o mea faapenei, a sau se Palemia o le isi atunuu ia e tau foi i le Palemia o le isi atunuu ona faatalitali. A o lea ua sau le tupu o le isi atunuu, ia a lea e vaai atu, e le i alu atu le tatou tupu, na o le tatou tamaitai Palemia, ia ua tutu mai nei ia ia le masiofo, ua leai sana paga. Ua vaai mai na o le e le sona paga foi na le ia ua alofa la si masiofo na o le tele o na tele o tinā le na iai e le tele ni tamā. Ia ua atili ai lana masalosalo ia ia a mea foi e tau foi na fua luma fua tua e fai mai foi o le faaututaga loloto e tatau ona fetuutuunai. Ae ui lea, atonu lea la faatoa feiloai le tupu o Peretania ia ma le tupu foi po o le ao mamalu o si o tatou Malo i lenei aso. A Doctor? Ia, ou te lagona o le mea lena, ou te lagona foi ai o le mea lea ua lafo ai i le aiga Tauaana. I. Faatinoina o le ava faafeiloai ai le afio mai a le tupu o Peretania. I. Ou te le o mautinoa la le tulaga i ai. Ia, tatou talosia ia. Talosia ia po o le a se tulaga e tupu mai nei mea. Ia, talosia ia aua ne i afā, a ia tumau pea le timu o faamanuiaga. Ia, pei o le tasi i. O le mea foi e faafetai ai, o le Ia, pei o le ese foi lenei tulaga i nuu, na le fai lava ma motu mai le tatou fesootaiga. Ia, ou te iloa e le toe motu pe a uma le tulaga lea. Le a lou finagalo Ainuu? Manaia tele suafa lea e faasuafa ai le masiofo. Ua ta mimita lava. A lea ua I, mai le. Manaia le vili mai e lau Afioga i le alii fomai. Vili mai la oe. O le, o le, na o lau telefoni lea e oso mai ai. I, ia vili mai la oe na manaia la ia lea. Faatalitali atu. I, A lea ua oso mai i luga le. Leai, e vili mai le fomai lana, lana computer. Pei o le tulaga na ia ua, ae lou vili mai le fomai. Ia, faatalitali pea le tatou Malo faaalogia ia o tulaga foi i luga o fesootaiga. Ia, e i ai lava taimi e sau, ia, lea ua toe vili mai le, le fomai. Faamalulu atu ai foi i lau silasila mai Samoa i le tatou polokalame, ia taumafai lava i le lelei e lelei ai foi le polokalame i lenei taeao ma le tatou polofesa o le soifua maloloina. Le a lou vili mai? O le taua o lenei aso o le onosai. Ia, lea ua maua mai le fomai. Ia, lea la ua manaia mai. Tai lava i lau Afioga. Ia, faaauau le saunoaga, Doctor. Ua galo ea foi le mea nei. Talanoa i le, i le ava faatupu. Ia, peiseai o le, masalo o le mea lea ua ala ai ona na lafo le faaaloalo i Falelatai, Aiga Tauaana e le tapenaina, ia, ma feiloai ai foi la ma le ma le tama aiga. Ia, ia le tupu o Peretania. Ia, e le se mea laitiiti foi i le vaai. Malie lava. Ia, ou te le o iloa la pe te i ua fai se saofai a le tupu i Siumu pe leai. Ia, e... Ia, ou te iloa na ua fetauaiga, o le tala lena le tauaiga e fai le nofo a le masiofo i Moataa. Ia, te iloa le tau mafaufau e. Saunoa mai. A ta mautinoa foi se taimi ta te alu e ave ai sa tugase pe maua ai sa ta. Aua o le mea mautinoa, ia, o le a tele se sootaga o le tatou polokalame, ia, aua foi le afioga i le Masiofo ia Kamila, pe a faasuafaina i le suafa Taumeasina, ia, le suafa o le matagofie o le Vaimauga. Ia, ou te talitonu, ia, sauni lou gase e tatau ona ta o i o i Peretania. E ke faailoa le aiga o Kamila. Ioe. Mataulia foi le mea na na tofi ai Fonoti ia le tumua i o i le tou itumalo. A, e ta te o e faailoa le mafuaaga na tofi ai le tumua e faalauiloa. Le tulaga, le tumua o lo o vevesi ai nei ia le toatele o le aufasa ia. Ia, e vevesi i tumua a o lea e nonofo tagata e ona le tumua. I mea la na, i, o lau, o lau, o lau fetalaiga foi lea usa, ia o le isi foi lea tumua e le malamalama ai tagata nei. Ia, ae talitonu, ia, se i i ai se taimi, ona tapa le isi i tatou faalogologo po o fea mea e o ai le faavalevalea o le aualii ia. Ua tamusu ta te oso ta te valea atu ai ma taita e tua pe faaali o latou faavalevalea i luga o le ea. O le matua tele o le sese a i sini o faamalamalamaga lea ua vevesi nei. A o le mea sili ona faigata, o tagata uma o le faigamalo o le fasa. A o se isi foi, a o se isi foi se i, a, ua toe fetaui lava pusi i luga o le aupa lau Afioga i le alii fomai. Ia, a le nofo ia le toatele o le atunuu o oe la e feagai ma papa o Samoa, e ua talanoa latou pe leai ni lakou papa. Ou te ofo, ou te ofo i nei tagata ma le mafai ona latou siisii i luma o le ea o faafofoga le atunuu. A o le fesili, e lagi kou papa? Outou ia le tou te fiafia e talatalanoa mataupu ogaoga o faafofoga le atunuu. Se manaia le talanoa ma le tagata ma faamatala mai o lana papa lea. Ia, o le sau o le isi faamatala fua le papa a le isi. E le, e leai ni papa o le vaega la na o latou papa. O lea foi nofonofo lau, lau afioga foi o le Tumua, a, ia po o lau fetalaiga foi lea uso o le Tumua. Ia, a la foi e nofonofo e te le o pisa ai nei mea o Tumua, o la ua uma ona taoto le atunuu. A, a lea ua feosoi mai nei tagata, a o le mamao o le mea o mai, e le soso i ni papa. O le mea sili na, mea sili na faigata o nei mea o Tumua ma Pule, o le lē malamalama o tagata. A masalo po o le Aso Sa lea la o talanoa e faamalamalama lelei, ia malamalama ai le atunuu i le vevesi ma le faavalevalea o le aualii ia e talanoa i mataupu ogaoga, ae le o latou ni papa o le atunuu. E pei o latou foi ni tumua o le atunuu. Talanoa fua latou ia i tumua a e ona tumua ma itumalo, aemaise nuu e faasino ai tumua. Ae talanoa fua latou ia e leai ni latou tumua. Pau lava le mea a latou, na o le tapuai lava o faiva o tumua. E le se mea fua faamatala tumua. Pei o le tulaga lena Doctor ua oso atu foi, ona ua ou vaai atu, ia o oe foi le isi tumua faitauina o le saofaiga a Samoa. E le ala iloa lava. O tatou ia taputapuai lava, e le faapea e mai lava le laolao, e le faapea la faafinaua lea mea. Ia tatalo lava atonu e aoga foi latou te malamalama ai mo latou. E te i ua soona fai pe tala sese se isi. Mo e lelei. Ae manaia lava le fai fuafua. E lelei lava le fuafua ae leaga le faufau. Alii. E lelei le faufau ae leaga le fia faimea. E sao ai loa lea o le igoa o le isi aiga o Fiapai. Fia paepae. Pei ua sosolo uma tagata i le mea lea ua fai e Laauli ua faaopoopo ai le, a, le Malietoa i tua o lona suafa. Ia, a lea ua iloa ua uma le faamasinoga. Faamanino ma le faamasinoga e leai se suafa e tau o se suafa o le Laauli i le Malietoa. Ae o lava nei tagata talagi, ua atili ai ona iloa le latou faavalevalea. E galo i tagata nei le upu foi lea e le ma se vale. E tiga ona iloa e le fetaui ae fai lava. Ia, ae ui i lea, ia o le a ta see i le ta polokalame lau Afioga i le Alii Fomai. Ia, faafetai. Ia, o le ta polokalame lenei aso, ua ou mafaufau lava i le, i le taimi nei, o a ni, ni faamai lau Afioga i le Alii Fomai, aemaise lava tatou i Samoa i le taimi lenei, o lea ua taofia ia tele o mea ona o le taligamalo foi a le atunuu. O a ni faamai po o le a ni mea e ao ona lapatai ai pea si o tatou atunuu i le taimi lenei lau Afioga i le Alii Fomai, po o a ni mea o lo o tutupu mai totonu o le tatou atunuu, o le a se mai o lo o faapena ona e vaaia o lo o tele atu i ina i le falemai e fesoasoani ai foi i le au faalogologo lau Afioga i le Alii Fomai? Faafetai Toleafoa. O le taimi lenei, o taunuu mai au ia o te alu atu o amata ona pepesi le fulu. I. Taimi la lenei o lea e vaaia le toatele o tagata, tele lava tagata, tagata faigaluega, pei o le autalavou foi lava lea. I. E feoai lava foi ma le fulu, fetalei, Oi sole. Ia pei lava o so o se faamalili. Ia la la na afe mai ua ma faalogo atu ua matua tigaina. I. Ia ma tamaiti foi. Ou te iloa foi e i ai ma nai tagata matutua a o la e ave sao i le falemai. I. O le faaeteetega lena ia te au o le augatupulaga augatupulaga foi lava ia talavou faigaluega. I. E faamoemoe i ai o tatou aiga. Aua o le mea lea o le fulu, tele lava ituaiga mea foi sa i ai aso ia, e inu lava fualaau ma alu faigaluega. I. Ae ua tea. Taimi lenei, seasea tupu le mea lena. Faaumiumi atu ai lava le fulu te i ua uma fau tigaina. Ia taoto loa, ia sue atu o pneumonia. I. Tele lava la fautuaga e fai, a fulu onosai e malolo i se aso se tasi po o se lua, pe tolu foi. Toe maua lou malosi. Ia, alu lea faigaluega. O le tele o tatou e sese tele i le mea lea faapea faamoemoe i le fualaau. I. Fualaau ia, ia, e alu atu le fualaau e fesoasoani i lou tino. I. A o le tele o le galuega e fai e lou tino e tetee ai le faamai. Mo. Mea la e tele ina fautua ai le aufaigaluega a oo i le taimi e maua ai mai, ia o taumafai lea, aemaise le fulu, aua ne i ne i faase ne i seetia foi la e maua ai le malosi e faatino ai isi galuega. A, I. ae onosai se i recover lou tino. Ia, mo lelei le malosi, ia toe amata foi lea o galuega. E sili le malolo i aso e lua pe tolu, i lo le te u malolo loa for life. A, Malie lava. Peiseai o mea la e tupu nei, ia o lea foi e sui le tau, ua timu. A, ia lea foi taofi se o lea ua oo i le taimi e timu, o lea la e amata ona asi palolo i lenei vaiaso. I. I. Ia, ua le iloa la i nai nuu ia, lea na goto ai le vaa, aua po o le a le, ia, e laki pe a toe alu se isi kapalolo i lena ogasami. I. E le mea lea e goto ai nei le vaa aua o la e fai mai e slow, slow leak lava ia le suauu. E i ai nai mea la e faaletonu. Ia e taofi foi so o se taimi lava e tei mai ai le tai pe gau foi le tai. Ia o se taimi foi lea faatoa aliae ai nisi mea o sau i uta e mafua mai i le vaa lea. Ou te iloa la ua alu le fautuaga a le Soifua Maloloina i afioaga uma ia e tupu ai le faalavelave i le vaa lea e goto. Malie lava. Lo latou ogasami e faaeteete aua ne i faaaogaina ia ni meaai taumafa sami foi ia o i ai, figota, e oo lava i i'a, ia ma mea e maua mai i ina i lenei taimi, se i mautinoa lelei sailiiliga o fai. Ia aua e tele lava ina aafia figota. Ou te iloa foi o le itu lea i le atu Safata lea e tele ai foi le togatogo foi a ia. I. Tele le paalumagu foi a lea e tasi lea mataupu tatou. Ia ou te iloa e ono aafia foi pe a faapea e tele se suauu ma ni nisi o vailaau o lo o lo o liki mai i le vaa lea na goto. O le taimi foi lenei feaveaiga o Malo, ia e eseese uma atunuu ia e o mai. Tatou te le o iloa atu le tele o faamai la e i isi atunuu. Na o le mpox lava lea, ia ae le o mamao lava ma Samoa le mea la e tetele ai. Ia a lea sa ave foi le fautuaga i le tele o atunuu na e omai e vaai foi e faaeteete ia aua ne i omai ma aumai le faamai i totonu o le tatou atunuu. O mea uma la lea lea e tapena i ai ia ia ma le mea lava lea tatou a pisi loa i taligamalo, te i lea ua le inuina fualaau o le toto maualuga ma fualaau o le suka. Fai mai ua pisi, pisi i le fono, pisi i le a, a o mea ia e tatau ona vaai lelei. Aua e te i lava ua le inuina, ia ae te i ua oso i luga le blood pressure, te i ua stroke se isi ua. I le tele o nei vaitaimi e vevesi. Ia fautuaga masani lava ia ma faaeteete i le susu, mago, susu, mago, faatimu, mea ia. Ua le tutusa le malosi i nei vaitaimi alii Toleafoa. E oo mai tupulaga laiti. O aso ia a tatou faavai atu ai aso ia toe oo, toe faatimu, e leai se mea e le mai lava se isi taimi le tele o tamaiti ua mamai. E le o atoa foi le tele o faiga o tui puipui, ia ua atili ai le faigofie ona maua e mai. Peitai o nai mea na e popole i lenei vaitaimi. O le pisi foi lava lea, ia, aemaise le au toto maualuga ma au mai fatu. Te ia ua le faaauauina ia le inumia o fualaau. Aemaise tele o mea na. Ae le o i ai se mai, na o le fulu lava lea e pesi i le taimi nei. E ala ona tigaina pe a faatamala i le vaaiga o le fulu. Aemaise le le lava o le malolo. Malie lava. Ia, Ainuu, le a le fesili o le tou vasega lena e fia fesili i le Afioga i le alii Fomai? Malo, faafetai i lau Afioga i le Fomai e tusa ai foi ma le tatou polokalame matagofie. A o lau fesili, o le fesili le i agai i ponaivi ia i Samoa lau Afioga i le Polofesa Doctor Toleafoa, ia, e uiga lea i tagata ia e faaletonu latou aao pe faataitaiga lava o tuli. E i ai si ou sister in law e malosi lava, ia, ae a ou alu nei e togafiti au tuli ou te mafaufau lava i ai, maumau pe ana faapea e mafaia ia ituaiga togafitiga lea e fai i inei i tatou i Samoa. Te fesili atu pe i ai ni togafitiga faapea i Samoa pe leai lau Afioga Polofesa. Faafetai. O le taimi nei, ua tasi lea vaega o le tatou auaunaga i Motootua e le faatusalia i Ausetalia, ae ou te iloa i totonu lava o le Pasefika e lelei lava le tulaga o tatou e i ai. O le, ona o le leva ia, lelei ia o tatou fomai ponaivi sa i ai. Galie. Mai le amataga i le vaitaimi lea le 1979 faasolo mai agai i le 80 sau ai. A o i nei le tamaloa o le surgeon, o le tamaloa pe se Vietnamese ae o le train mai Amerika, Doctor Esa, sa tele na taotoina ponaivi ma vae o tagata. Sa galulue faatasi la ma le isi tamalii o le tatou atunuu, le susuga lea ia Doctor Tala Taavao. O laua la ia sa faia le tele. Sa e tulaga ese ai foi la tatou i le Pasefika sa masani ona omai ia fomai mai Farani, fomai laiti talavou foi e vaai taotoga sa fai nei ma maua atu ai foi so latou iloa ma taimi la lenei ua o lea ua semi retired ia Doctor Tavao, o la ua i ai foi isi a tatou fomai talavou tama e toalua o la ua faia togafitiga. Ae o le tele o togafitiga ia pei o le, ou te le iloa ai se po o se knee replacement a ai nuu. I se mea faapena. Ia ua fai ae tuu i ai le ua mea i totonu. O lea sa fai i taimi ia. Na pau le mea o le fai ma le maua ia foi ia le material lea e fai ai le taotoga. Ou te le iloa i le taimi lenei. Ae o le assessment ia ma le vaaiga po o le taimi ua oo e tatau ona fai ai, o la e mafai ona fai i le taimi lenei e tatou. Ia ona fai loa lea o le pepa a faapea e le o maua se mea e fai ai i inei, ia ona fai loa lea o le pepa e mafai ona ave i fafo e te taoto i Niu Sila e fai ai, a le recommend atu ai nei. E fua foi la ia oe po o maua lou malosi e te fealuai atu ai i o ma e sau. Aua o isi mea vai ia, o le tagata foi lea ua matua leaga le tuli, ia ae le o lelei le fatu. E faigata ona fai se taotoga ona o la e faaletonu lona fatu. Se mea foi e i ai le risk te i ua avea le taotoga ma mea e vave ai ona uma le soifua. Ae a tausi lava ia i fualaau, ia e faaumiumi atu ai lava. O le mea tiga. O lea e mafai ona fai le assessment. Tatou foi ua i ai le tatou fale fai ai mo mea o lima faapipii ma o na tasi lena mea sa tatala ai. Masalo po ua fa nei tausaga talu ona i ai. Fale fou lava. Tele foi na na ave tatou tagata e train mai fafo ma aumai. A pei la le tele o tagata ia pe na lavea le vae GPS e tapu vae. Pe fai le lalo o le tuli, ia ua mafai foi ona fai le vae faapipii e fealuai ai. O le itu lea. O isi mea na ia mafai ona fai e tatou nei. Fai foi lou lima uamea foi pe a faapea e lavea le taavale a ua alu ese atoa lou lima. E mafai foi ona fai lou lima. Ia, a peiseai o le mea ituaiga taotoga la lea pei ona saunoa ai Ainuu. Ou te iloa i le taimi lenei, e le o mafai ona fai nei, ae mafai ona ave i fafo. Ae i lalo o le recommendation na a tatou nei, e justify ai le, le avatu i fafo. Malo, faafetai i lau Afioga le Polofesa, o lea foi la ua malamalama atu. Aua o lana fomai lava lena lea e vaai nei, ia o le Afioga foi i le doctor lena lea e te ia Tala. O i ina lava lea ia ae faapea mai la a oo lana tiga tele ia na alu lea i ina ia na le alu atu lava tui ese le vai ia na tau maua ai lea o se isi foi mapusaga. Ia ae faafetai la na i ai la le isi laasaga lena e mafai ai ona ia talosia ia aua lona uiga e le na o ia aua a ta fuafua i tiga e tiga ai lata ita tuli lona uiga o le matua tele lava o le faaletonu e le na o ia ia ae toatele foi ia tatou mamalu o le atunuu i ina i Samoa o lo o i ai ia foi ituaiga o gasegase. Ia ae faafetai lea foi e maua atu e i ai foi tatou vae faapipii ma lima faapipii. Ia, lona uiga e faafetai lava o lea lava e maua le tele o le fesoasoani mo nai o tatou tagata i ina i Samoa lau Afioga i le Polofesa. Ia, e mafai foi lava ona pe request ia Tala. Ma e ono faia so'u. Aua peiseai o le mea lea e faaeteete ai, o le fai aua o le tusa o le uamea lea o le a ave i totonu, ae anchor i kona ifi. O isi la fomai fai mai, a le faamama lou tino. Aua a e lapoa, e si au tamai le paleni lava see, si tamai le paleni, ia mataulia e malo lava le uamea ia ae vaivai le pona ifi, lea la anchor i ai le, o le mea la lena e faaeteete i ai ia le, ia le faiga o le Ia ua silasila mai lau Afioga i le Fomai, ia lea ua sau ia ia tamaitai o Jennifer Sau, ia, sau e whina le aumai le le keke o le aso whanau o le ia Nena, ia, po o le afioga foi o le tausala o le Maota, po o le tamaitai foi o le tatou Maota. Ia ua nei atoa ai lona aso whanau. Ia. Baby. Atoa ai le aso whanau o le tamaitai o le Maota. Ia, e le tuumamaina foi ia i le, i le tatou Maota po o le tatou polokalame. Ia, baby, come here. Ia se i usuina lana aso fanau, ae se i faamanuia mai ai lau Afioga i le Alii Fomai, ua tele manuia lea ia te oe. Faamanuia mai ai le aso fanau o le tamaitai o le Maota. Ia. Malo, malo, soifua manuia. Baby, come close. Ia le aso lenei, lau Afioga i le Fomai. Lau Afioga i le Fomai, ia o le aso lenei ua atoa ai le 59 tausaga o le tamaitai o le Maota. Ia, na o le tasi tausaga lea ou te matua ai i le tamaitai o le Maota. Lea la i i ma le afine lea o le susuga ia Mike, ia lena matou sua atu le pese, e sauni mai e lau Afioga i le Fomai se faamanuiaga atonu e o le vaiaso lea, ia e fai ai le taotoga o lona vae lea e fesili atu ai. Ua tau foi le igoa o le isi loomatua o lona vae lea o le a fai lana taotoga, pe foliga mai ua palaai i le taotoga o lona vae. Ia a o lea o le a matou sua atu le pese o lana aso fanau, ia e faamanuia mai lau Afioga i le Fomai ma le faaaloalo lava. Ready, baby? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Ainuu. Happy birthday to you. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Manuia lou aso fanau. Tamaitai o le Maota. Faamanuia le Atua. Come and help Nena. Ready? Go. One more. One more. One more. Hip hip. Hey, hip hip. Hey. Tuu atu ia lau Afioga i le Fomai. Ia, faafetai Toleafoa. E le laumaua foi ni aso faapenei. Upu lava foi o le Atua, tele aso e le lau aso. E ui lava foi tatou te faamanatuina aso fanau i tausaga taitasi. Ia, a o le alu lava ma le agai i luma o le pule faasoifua a le Atua, e tatou te mate ai i le ete po o fea lona finagalo. A o le viiga sili lea i le Atua ma le tatou faafetai ia ua aulia mai lenei aso, lenei tausaga e faaopoopo i tausaga o lou soifua Ainuu. Tai lava. Ia, malo le soifua, malo foi ia te oe le onosai. E le faigofie foi le feagai ai ma tiga o le tino. Ae le gata i le tino, ia a le taua o mafaufauga i le polokalame o lo o outou feagai nei. Malo foi i galuega lelei uma ua mafai ona faatino. Ou te talitonu, o taulaga lava mea uma ia tou te faia i luma o le Atua e viia ai Lona alofa ma Lona agalelei, faifaipea mo tatou. O le matou tatalo ia faafualoa pea e le Atua lou soifua, Tai lava. Maua le malosi e gata i le tino, ia sili foi le agaga, ia aua foi le tautuaina o le atunuu auala eseese ai i tiute ma taleni ua foai e le Atua ia te oe. Ia e mafai ona faatino ai, ia maua ai se viiga o le Atua. Ia manuia tele lava lou 59 tausaga. O lau vaai atu, ai faapea faatoa e 40 po o le 45. Ia, o la e te tausaga, e tele nisi tausaga e ono faaopoopo i le Atua i lou soifua. Ou te talitonu lava au ia, a silafia e le tagata ia, a silafia e le Atua le tagata o la e manumanu i lona ola ma taumafai e sue lona malosi, ia, e faaopoopo foi e le Atua i ai ia aso e tele. Ae o le tala a si toeaina manua o ma talanoa, fai mai fomai, e te fiu e sue i totonu o le Tusi Paia se vailaau e maua ai le ola umi. Leai se mea. Tasi lava le mea lea e tau mai le Tusi Paia, ia e ava i lou tama ma lou tina. Malie lava. Malie lava. Ia, ou te iloa e faapena le soifuaga lenei. O fea tou te i ai, tatou te mafaufau lava faapena. Ia alofagia e le Atua lou faamoemoe, ia tatou tatalo ia vave ona maua sou filemu. Tai lava. Faamanuia foi lou malosi pe a uma le taotoga. Ia, toe fotuai mai foi lea, ia maua le faasiligamalosi, ia tatou toe feiloai lelei foi lea i le tatou polokalama. Aua le faanatinaitia ia lou taotoga ona o le polokalama lenei. Ia sailiili malosi. Taetae fatu manava lava le malosi. Ia faifai malie atoatoa lelei le malosi. Ia ona omai foi lea fai le tatou polokalama. A la ua atoatoa le malosi ma le fiafia. Ia ma saga maua ai se viiga o le Atua. Ia manuia foi le afioga ia Toleafoa. Ia, faafetai lava. Ia, lea ua sauni atu foi ia baby ma lana meaalofa, lalo meaalofa, ave ane. Ia, kai lava pepi, ia kisi pepi. Faafetai, tai Mike Mahine. Ia, ma lana... Ia foi ia Tasha. Ma lana 500 tālā e lea ua i totonu o lana account. Ia, e alu e faatau se mea e manao ai le tamaitai o le Maota. Ia, aua foi ia lana aso fanau, aua e le toe maua ni aso fanau. Ia, ma le faaaloalo lava i lau Afioga i le alii fomai. Faafetai. Ia, faafetai foi i lau Afioga i le alii fomai mo faamanuiaga. Ia, moni lava foi ia, ia, faafetai mo faamanuiaga, ia, moni foi au saunoaga e tusa ai foi ma faafitauli o le tino. Ia, o lau fesili lava, ia, o lau fesili e sao mo si ou sister in law. O au nei na o le lua lava tuagane, ia e lua foi ia sister in laws. Ou te faapelepele lava i ai, ou te alofa iā latou, e sili atu lou alofa iā latou nai lo nai lo ou tuagane. Lea la so o se taimi, ua leva la ona tigaina si ou sister in law lea i le i lona tuli foi. Ia, ae ou te faatoa mulimuli nei lava leaga lou tuli. Taimi uma lava ou te alo e togafiti lou tuli, ou te na o lou mafaufau lava talofa e i si ou uso lea. Maumau pe ana pei o au lea ua togafiti lou tuli. Ia lea la lea ua toe tapena foi toe togafiti le isi tuli, ia e alu lava i ai lou mafaufau i si ou uso lea. Lea la lea ua fesili atu ai nei, ia ou te talitonu e uma loa le tatou polokalame ona ou valaau loa lea i ai, e alu e fai se talosaga pe mafai ona avae lona tuli e togafiti i Niu Sila. Sa togafiti muamua le isi o tuli, ia faafetai i le Atua, sa ou faafefefefe lava, ia ona o le tala a le polofesa lea na te togafitiina, e le, e le lelei uma ni tuli, e pe a ma le 87 ia e lelei, ia a o le isi, le isi atu na e atoa ai le 100% e le atoa. Ia, na ou fefefefe lava ina ne i te i ua ou lavea i le vaega lea i le Ia, na tuu atu lava i le Atua ma tatalo. Taimi lava na ou taoto ai o le a sapena le taotoga na o se kolasitika lava sa i ai i lou mafaufau, ona o se kolasitika ou te iloa o ia o le tatalo malosi mo au ma Ia, ae faafetai i le Atua na iu manuia le Ia ua lelei lava lou, lau savali, ia ae faafetai foi e sao ai lau saunoaga, pei na te le i 100% ona e fai si mamafa o le tino ae ua le fetaui ia meafaigaluega. Ia lea la na ou finau malosi ai lava ina ia ou toe oo i lalo i le 97 ia, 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 ia. Ia lea la e afio mai foi lau Afioga i le Polofesa ma e silasila, ia e le faigofie foi le tau aumaiga i luga o le 150 kamapii sa i aumai lava i lalo i le 90, toeitiiti lava la oo i le 97 lea ou te manao ai, ma manao ai ma le fomai. Ia ae faafetai e le se mea faigofie, ia a o lea lava sa fai ina ia lelei le savali, ia mafuta umi pea tatou i le tatou mafutaga i luga o le tatou polokalame nei. Aua e matua lelei lava meafaigaluega ia, ae pei lava o le tuli lava lea e faaletonu, a o le soifua mai le Atua, ia o lea lava e lelei. Ae momoli atu ai la le faafetai tele, lea la toe tapena, talitonu foi Polofesa, e leai foi se tatou polokalame mo lena aso tofi, faamalulu atu ai i lau polokalame, ia ona e pau tonu ai lava ia le tapenaga mo le tapenapenaina foi sailiiliga malosi. Ia, ae momoli atu ai le faafetai tele o le e tusa ai ma faamanuiaga o le aso fanau, ia aemaise foi o lapataiga mo Ia, atonu foi e lelei foi faafogafoga mai i latou i Samoa e le mafai ona maua ai ia togafitiga, ia lea e i ai le avanoa e talosaga ai pe mafai ona avae i Niu Sila se i fai togafitiga, nai lo le pipili ai lava i le fale lau Afioga i le Polofesa. Ane, malo, ia. O le agaga fiafia lena Ainuu. E Pei foi ona tatou talanoa mai lava i le amataga, o se faafetai tele lea i luma o le Atua. I lena faamanuiaga e maua e outou i ina. Malie lava. I togafitiga, mo gasegase ma mea uma. Ia, aua ana faapea o i inei, ia, o le ituaiga mea lea. Ioe. Ia, e avatu foi, e fua foi i le talia mai e Niu Sila latou. Aua e, ia, o ituaiga mai nei e leai se urgency fai mai, ia, e fua i le faasolo le lisi. E umi lava se lisi e faasolo e Niu Sila, ae peiseai o le taua lena. O faamanuiaga na, aua le faatamala ai tatou nei e nofo i Niu Sila ma Ausetalia ma atunuu i fafo e le laumaua i inei. Ia, e leai se mea e popole ai i le tatou polokalama e fai aso lava le alii. Tuu foi isi taua, aua nisi mea e sili atu ona taua, ia, aemaise la feagai e tatau ona tapuaia lelei lau feagai ma le taotoga, e le se mea laitiiti. Aua ne i tatou manatu mama e tatou te le iloa mea e tutupu. O la foi e tutupu lava matagi i liu o vaa. O le e le taumateia se isi. Ia, e nofo tatalo foi le Maota o Viiga ma O, i lelei. Ioe, masalo e Mana aao o le fomai, ia maua foi le malosi i le tino, ia, i lau susuga Ainuu. Tai lava. Ia, ai ma togafitiga. Ia, ia matou upu faaopoopo ia. Ia, ia, ia mapo le tapuaiga a Tapaau Faasisina. E le o se taimi lenei e tafao ai. Ioe, pau lava le tafaoga lea lea e mamafa ia te au o le alu i le faigaluega. Ia, a o le tapuaiga ia pei o lea e te saunoa lau Afioga i le Fomai, masalo Ainuu e fetaui ai le upu foi lena o le mea e i ai le loto e i ai foi auala e fai ai. Ina ua lapatai ia le fomai ia Ainuu, ua le fetaui tele le mamafa o lou tino ia ma tulaga ia i lou aao. Ua fai lava sina faigata, ia sa talia e Ainuu le le foi le faamatalaga a le fomai, e tatau ona pau mai ona kilo i lalo i le 97 fua i tulaga o le taotoga. Ia, o le taimi nei, le lava i aso na le oo se tatou polokalame na ma o ai vaai mulimuli ae le i fai lana taotoga i le aso 31, na matua momoli mai ai le faafetai a le fomai. Ia, nei kilo e tele ua lusi, ia, mai luga i le 40 ma tupu toeitiiti e 50, ua te i le fomai, ua vaai mai, ia, lea ua sausau lava i lalo le ia kilo foi lea o le taumafaiga a Ainuu e toaga e alu e vili lana uila, ma alu e fai ana exercise, e tiga tigaina i le isi ona vae, ae fai ai i taeao uma, taeao uma, taeao uma, e toaga lava e alu i fina le, e swim i fina le taeao uma aua le, ia le, lana polomisi fai le fomai ua lelei lau, lau taumafai mai lalo. Ia ua avea la le sau o kilo o le tamaitai o le Maota i lalo, Ua fai mai ai le aulotoleaga fai mai o la e tuitele mai e tagata. Ioe, na alu foi i luga kilo o le tamaitai aua o tamaitai Samoa, pei e masani lava o le tino lelei lava, o na e iloa ai fanau a tupu ma fanau a tamalii. Ia, a lea la fai mai le fomai, e leai, o le vaai na o outou o Samoa, a o le vaai o matou ia o tagata popoto, a, ua e latalata au taimi. Ia la ta mai atu nei i le au vaega ia fai mai a Ainuu ua e mai, vaai faitau ou aso po toe fia ou aso na e totoe. Faitau aso o le tagata, ia o tou vaai mai i le tausala, e mafai ona e faapaua mai ni ou kilo se tele mai se taimi. E te Malo silafia Ainuu. lau Afioga i le Fomai, Polofesa, o le soifua maloloina. Ou te oso atu i luga i le, i le, e fua ou poga. A ou vaai atu, e 103. Ou fai atu, leai, na e sese le, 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 le tou fua. Ae fai mai le fomai, o le a le mea o sese? Ua tatau ona 97. Na ko e le o ngai fomai tuai na oo i le 97 lea fai mai ai. Ia, a pei o le tulaga lena lea e te saunoa, o le faafetai lava i le Atua. E mea e i ai le loto, e auala e fai ai. Ia ua ese la le fai mai o lea ua oo atu i le tamaitai i le tulaga faaletonu. Ia a o lea foi ua toe alu le tamaitai o le Maota e kolegi ma a usitai i le fomai. A o lea ua fai mai ua mai ua ku'i tele tagata. Si vaai oe lea e te faia le faamatalaga, alu e faitau ou aso. Ioe, e le o toe mamao foi ou aso. Ua le vaai fua le isi, a outou vaai mai ua toe foi le tamaitai o le Maota i lona tulaga ma lona malosi, ia, e tatau lava ona na fai na fai fuafua, o lea lava tou te vaai mai lava i foliga o le tamaitai, o lea lava e progress lava lana alu. A, Doctor? Ia, malo lava faafetai i lau Afioga le Polofesa. Soifua maloloina. Talitonu foi o le faaiuga lea o le tatou polokalame mo lenei aso. Momoli atu ai le faafetai tele, e ui lava foi ina le i tele se tatou talanoaina o gasegase o le mamalu o le atunuu, ia ua lava lava lea gasegase na ou fesili atu ai faapea foi ma le fesili a le Afioga i le Tapaau Faasisina. Ia tatou tapena ai foi ma lapataia ai pea le tatou soifua maloloina. Ia aua le faatamala pei o au lea na tele le tuitino i aso o talavou. Ia lea la ua fua mai le tuitino lea ua i ai nei. Ia ae ui lea, tai le Atua o le mea foi lea na avatu ai e le Atua le poto ma le malamalama i a outou afioga o alii ma tamaitai tausi soifua. Fai ai outou ma aao o le Atua e ala mai ai lana faamalologa i tino ua le atoatoa le malosi. Tau ia ina ia agalelei le Atua fai vavega, le Atua alofa ma le alofa mutimutivale, saga falute atu le atamai i lau Afioga i le Polofesa, i ai se isi mea e le i oo i ai lau sailiga, ia faaatoatoa e le Atua, aua lau tautua ai mo mamalu o si o tatou atunuu o Samoa, o e o lo o sulu atu i le fia maua o le soifua maloloina. Ia, manuia foi lenei vaiaso i ona fuafuaga fai fomai, tatou toe feiloai foi pe a maua le avanoa mo le tatou polokalame, ia ae avatu le avanoa e te faasoifua mai ai le tatou atunuu, ia ma tatou taumavae ai. Polofesa. Faafetai. Ia, malo saunoa i Nu'u. Faafetai foi Toleafoa. Faafetai lava. Faataunuuina le tatou polokalame i lenei aso. O le viiga ma le faafetai lea o le Atua faifaipea. Lona alofa ma Lona agalelei e le faailogaina mo i tatou uma. Malie lava. Malo le onosai i lenei aso, e ui lava foi ina tele tuatuanoa, tele ia mea na e feagai ma oulua, aemaise e le o atoatoa foi le malosi. Ia lea ou te iloa o lo o taumafai mai lava se lua taimi e faataunuu lenei polokalama. Malie lava. E le mo na tatou, ia aemaise nai a tatou tama ma tina matutua o mulimulitui ma faafofoga mai, ia ma fiafia e faalogologo i lenei polokalama. E toe momoli atu lava le faafetai Toleafoa. Faafetai lava. I Nu'u, tatou mafutaga sa tatou i ai. E faigata ia ona faagalo outou agalelei ma lo outou alolofa, aemaise le tou mafutaga atoa. Te musu te laulauina atu taitoatasi ne i misi se isi. Malie lava. Ona faapea lea o le amanaia. Latou uma, tatou uma na tatou i ai. Ia ma e sao lava. E muli lava foi ni foli ni oli. Lau fofoga fiafia, taunuu fiafia atu. E ese lava le mafanafana ia ua atu o la e amanaia ma la e lima mafola uma mai tagata. Faaali mai lo latou fiafia ma le latou loto faafetai. Ia ma e faiga a le Atua. Malie lava. Faiga a le Atua mo tatou. Ta fiafia foi ta ita ua ta alu atu. Malie lava. Ta alu atu, ua ta vaai, ia ua ta molimauina. Ia pei lava o le upu foi ua masani ai, tautala pea lea aso. Malie lava. I le alu agai i luma, nai tamā foi ma tinā matutua, ia i latou foi maua le avanoa matou talatalanoa ai ma matou faifai mea faatasi. Ia, o le tala foi e fanau lava le uso mo aso vale. Malie lava. Ua ta uso i lea taimi. E le faagaloina. Atonu e tau galo a foliga e le mafai ona galo. Nai toeaiina matutua ma nai tinā matutua, ia aua o le mea lea. Sa te ia le monomono mai o le tupe. Faafetai lava. O nisi foi, ua taunuu mai, a ua lafo mai le tupe. Ua tatou feiloai ua tuai, ia a lea, ia ua te i toe valaau mai a nisi, ia, ia lea ua matou toe foi. Ia, ona e matou tei ia ua leva matou te le feiloai. A ua faafuasei ai lea mea. Malie la. Toe momoli atu ai lava le faafetai tele. E le faasilia sau tala i tala a le tatou a le tatou Taitai Sili ia ma i latou sa fai ma fofoga o le malaga sa o atu i le faafetai ai lo outou agalelei. Ia o se tatou lava vailiu ma se tatou faafalemau, ia le tau monomono atu ai se faafetai tele. Malie la, a lailoa lau Afioga. I te ua leai se tala faapea lea ua le amanaia lo outou alofa ma lo outou agalelei. Ia, manuteleina le tapuaiga a si o tatou atunuu o faafofoga mai. Faamoemoe foi i le agai i luma, ia, fagia e le Atua mea uma. Ia, faapea foi o i ai lona finagalo, ia talosia e toe tatou feiloai fiafia foi i se aso e tapenaina e le Atua mo i tatou i le fiafia ma le manuia. Ae manuia lenei aso. Faafetai. Ia, soifua ia lau Afioga i le Professor. Ia, alofa ia soifua. Soifua ia. Professor. Tai lava. Ia, ua 16 minute ua tea ai nei le itula e 9 i Sini, Ausetalia. Tatou polokalame lena mo lenei aso e faamalulu atu ai le faafogafoga mai le mamalu o le atunuu o e fiafia i le polokalame a le Polofesa o le Soifua Maloloina, ia ona ua le tele se taimi tatou te talanoaina ai le soifua maloloina, ia ua tatou talanoa foi ia ona o usugafono o lo o talimalo ai si o tatou atunuu, ia aemaise foi le tele lava o mea matagofie o lo o tutupu mai si o tatou atunuu i lenei vaitau o le fono. Faamanuia le Atua i le matou api o foliga faapea foi i luga o le YouTube, faafetai le tusitusi mai, faafetai foi i le agalelei mai ma faamanuiaga mo le aso soifua. Aemaise foi o e o lo o mafuta mai i totonu o fale faigaluega, maua le malosi mai le Alii aua le feagai ma galuega, faatapena mo le sifi o le aoauli ma le sifi po, ia agalelei tele le Atua mo outou uma. Le, le au ave pasi, le au ave loli, le ave, au ave upa faapea foi taxi, ia puipui mai faalavelave ono tutupu faafuasei i luga o le alatele, maua le mataala, maua foi le malosi mai le Alii. Tapuaiga a susuga i faafeagaiga ma faletua i maota ma laoa aemaise o tupu ma ee le aosinasina si o tatou atunuu, mafuta ma le Agaga Paia o le Atua e manuia ai lenei aso. Tatou toe feiloai i le Aso Toonai pe a aulia le alofa o le Atua e momoli i ai lou soifua ma so matou ola. Ae mo lenei taimi faasoifua ia Samoa, mai le Maota Samoa, viiga o le Atua i Sini, Ausetalia.